Arobi zuban asé, Arobi letter asé, yar fore zaiyóre English letter asé. Noya goríyore cúru goríbar ki zorurot asé? Ruáingga zuban a, ba, ba, iín loiyóre cúru goríbar ki zorurot asé? Yiánor wajah ói. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. فإن اللغة هي وسيلة التفاهم والتواصل بين الناس، وبها يعبرون عن أفكارهم ومشاعرهم، وقد جعل الله تعالى اختلاف اللغات آية من آياته، كما قال سبحانه في كتابه الكريم: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. فاحترام اللغة وتعلمها يساعد على تعزيز الهوية ونشر العلم والثقافة، ومن أفضل اللغات التي ينصح بتعلمها اللغة الروهنجية، لأنها هي لغة أمهاتنا. وبعد، lugot hoóde íba ki jinis? Kiyólla zoruri? Añára lugot iínoré kiyólla foron sa? Separate, alok huruf loiyóre añárattú kiyólla lekón sa? Lugot hoóde íba onor dilor bútore guzoredde hotá ókkolore ar uggwá báiyoré buzáibolla bóliyore ekkán wasail. One zeéttor mazé onor zuban nozaníba, yáto nizor zubanor mazé lekí nozaníba, honódin nizor bútore guzoredde hotáre ar zonore buzái nofaribá. Lugot hoóde íbare añára baiththár mazé dilor hotáre buzáibar ekkán wasail hísabe dóra zait fare. Añárattú lugot kiyólla zoruri? Añára íba kiyólla foriyum? Añárar uore tarík asé, iínoré hefazot goríbolla bóliyore lugot íba beca beci zoruri. Añára zuban íba hefazot goríbolla añárattú hodin alok letter asé, huruf asé, huruf iínor hefazot kibábe gorá zaibo? Onora ekka tolebe elomor zoriya. Ehón onorattú sual uçít fare, Arobi zuban asé, Arobi letter asé, yar fore zaiyóre English letter asé. Noya goríyore cúru goríbar ki zorurot asé? Ruáingga zuban a, ba, ba, iín loiyóre cúru goríbar ki zorurot asé? Yiánor wajah ói, añí hottún age onorare hoilam, añára uggwá razkom, onora yián biccác goró né? Razkom yián biccác gorá foribó. Añárar ekkán alok tarík asé, 500 yáto aró 600 Isai mazé Arobi sodorjo ókkol Arkanor mazé boicce, yián fúlodi Ruáingga koumor ekkán candar tarík cúru óiye. Te añára uggwá alok koum, yar fore zaiyóre alok ekkán dec asé, e decor mazé hókumot goronor daitto zimmadari añárar, e decor hók óilde añárar. E dec yiánor somot ete mone hon gorí tuñí Inglicor mazé lekí nofaribá. Ofis sola asé, computer sola asé, hospital asé, engineering asé, yar fore zaiyóre technical zeto problem ókkol asé, solve gorá foribó tuáñttún. Inglicor mazé tuñí hoddúr lekí faribá, hoddúr fori faribá, 100, 1000, 2 lak word yad gorí faribá, walakin tuáñr bútore dilor mazé zedún guzorer, beggúnor tuñí adai gorí nofaribá. Yiánolla bóli tuáñttú nizor uggwá mustokil koumolla mustokil zuban zoruri. English kiyólla foro de aijja? Ítara íbare nizor zuban íbare beci totowur goijjé, eddúr develop goijjé de, aijja tuñí zaiyóre ítarar harahari dito laibo. Añára uggwá razkom, duniyare hókumot goijjílam, yiánor mazé añárar hók asé, yián añára hókumot goijjé. E koumor mustakbal lega onorar hátor mazé. Onora zeddúr nizor torokki gorí faribá, onora koumor legamoré eto mozbutir sáte dóri faribá. Allar waste onora zeçé zaiban zon, cai nizor decót ók otóba baire ók, nizor koumor zuban íbare totowur goró, develop goró. Yiánor wajah óilde nizor koum torokki óite hámaka uggwá zuban lage, hámaka lage. Kuranor torjuma beci lugat ókkol asé de beci kothin. Tuñí iínoré Arobir mazé hobar fori faribá, fora zagói. Lekin tuñí zodi Ruáingga zubanor mazé lekí rakíta, tottú no foraito. Ótolla onorare hoiyúm de, meherbani gorí juwan ókkol, onorar hátor mazé e koumor mustakbal, e koum onorare loi fohór goríbo de. Añára e madrasattú giyé de fuain, onorare hoiyúm de meherbani gorí nizor koumor legam dóribolla onora toiyar ó, e koumor mustakbal cúndor óibo de, onora cúndor ó dóri. Ar juwan ókkolore, ar báin ókkolore, añí yián arz goríyum de nizor koumore ador goró, nizor zubanore ador goró, nizor letharore, añárattú alok lethar asé de yiánore izzot goró. Ar koumor lethar loi duadi no goríyum. Añárattú alok lethar táite kiyólla ar zonor koumor lethar loi duadi goríyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ei.